Oitavu Governu Konstitusionál hala'o rituál hodi taka pandemia COVID-19 no hodi husu pás iha eleisaun parlamentár. Sekretáriu Estadu Arte no Kultura SEAK, Teófilo Caldas, hamutuk ho Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, SEKOMS, Merício dos Reis Chacara, no Sekretáriu Estadu Ambiente SEA, Deomitro Amaral, inklui lia-na'in sira, hala'o rituál ho natureza Timor nian, satan tiha COVID-19, ne'ebé realiza iha Manleuana, kinta-feira, loron 13 fulan Abríl tinan 2023, hodi husu ba Maromak no natureza, kria pás ba eleisaun parlamentár. Sekretáriu Estadu Arte no Kultura, Teófilo Caldas, esplika, objetivu prinsipál husi rituál ida-ne'e maka atu proteje povu husi pandemia, inklui povu bele moris hakmatek durante eleisaun parlamentár. Prezidente oitavu governu hodi hamutuk ho lia-na'in sira para hanehan ona, ou haruka fila fali ita-nia natureza ba hakmatek iha sira-nia fatin, tanba moras ne'e laiha. Karik aban-bainrua moras ne'e iha fali, ita sei organiza fali lia-na'in sira para bolu hadi'a fali natureza ne'e, bolu hadi'a fali ita-nia matebian sira para atu bele proteje ita-nia povu ida. Ninia objetivu prinsipál mak atu proteje povu labele mate. No daudaun ne'e tama ona ba atividade konsolidasaun iha baze prepara ba eleisaun parlamentár nian. Tan ne'e husu ba Maromak rai lulik, fatuk lulik, uma lulik, ho natureza Timor nian, hodi fó pás no dame iha rai Timor, liuliu ba lideransa sira para iha unidade. Reportajen Mariano Abi, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.